Mouz dauh gorngv, God, I wanna break up, you wanna break up with God oc. Fai mbuo nyei waac gorngv nor, mbuo gorngv tuix bouc oc, tuix bouc caux mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. We will look at the book of John, chapter 6, verse 60 to 69 oc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Yo^han Sou 6 zaang 60 yiemc lorz 69 yiemc oc. God, I wanted to break up oc, tuix bouc. Ninh gorngv mbuox mbuo, Yesu nyei sai-gorx camv haic haiz liuz naaiv deix waac ziouc gorngv, Naaiv deix njaaux nyei waac za'gengh aqc duqv haic. Haaix dauh haih muangx duqv laeh? Yesu hiuv duqv ninh nyei sai-gorx hnangv naaiv nor ngopv naaiv deix waac, ziouc mbuox ninh mbuo, Laaix yie gorngv naaiv deix waac, meih mbuo haiz oix tuix bouc fai? Wuov nyungc se gorngv meih mbuo buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, faaux taux zinh ndaangc yiem nyei dorngx, meih mbuo hnangv haaix nor? Se Singx Lingh bun mienh maaih ziangh maengc. Baamh mienh maiv haih bun mienh maaih ziangh maengc. Yie gorngv nyei waac haih bun meih mbuo duqv Singx Lingh. Singx Lingh yaac bun meih mbuo duqv ziangh maengc. Mv baac meih mbuo maaih deix maiv sienx, weic zuqc Yesu yiem gorn m'daaih hiuv duqv wuov deix mienh haaix dauh maiv sienx ninh, haaix dauh oix maaic ninh. Ninh ziouc gorngv, Weic naaiv yie gorngv jiex mbuox meih mbuo, cuotv liuz Zaangc Diex, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie. Yiem naaic daaih Yesu nyei sai-gorx camv nyei tuix bouc, maiv gan Yesu aqv. Yesu ziouc naaic gaax wuov deix 12 dauh sai-gorx, Meih mbuo yaac oix guangc yie fai? Simon Bide dau, Ziouv aah! Yie mbuo oix zuqc mingh gan haaix dauh? Se dongh meih gan, meih ganh nyei waac haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo sienx yaac hiuv duqv meih zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc nyei hoc-dauh, God, I want to break up oc. Mbuo tuix bouc, mbuo biaux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo leih ninh go, mbuo simv ninh, mbuo simv ninh. Do you ever want to break up with God? Do you ever want to put your hand up and give up on God? Mbuo nyei maengc, mbuo maaih ziangh hoc, mbuo hnamv mbuo nyei hnyouv, fai mbuo nyei maengc yiem mbuo nyei ziangh hoc naaiv, mbuo maaih ziangh hoc mbuo tuix bouc fai? Maaih ziangh hoc gorngv, O, maengc zuqc binc aqv, yie guangc lorqc, yie mv mingh zoux leiz-baaix lorqc, yie guangc lorqc, yie mv mingh church lorqc, yie guangc lorqc, yie mv sienx Tin-Hungh lorqc. Mbuo maaih ziangh hoc hnangv naaiv nor yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo hiuv duqv maaih mienh dongh ninh mbuo sienx gorx Tin-Hungh, mv sienx, ninh mbuo aengx cuotv mingh nyei fai? Maiv oc. Have you reached that place and wanted to give up on God? Mbuo duqv mingh taux norm dorngx, taux norm horngz, dongh mbuo gorngv mbuo mv oix Ziouv Tin-Hungh aqv, dongh mbuo gorngv mbuo mv buoqc Ziouv Tin-Hungh nyei norm horngz aqv, dongh mbuo gorngv mbuo oix simv ninh norm horngz aqv, mbuo mingh taux norm dorngx nyei fai yiem mbuo nyei maengc? Dongh maaih mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix jauv yiem mbuo nyei maengc, dongh norm horngz fai, norm mbong fai, norm dorngx naaiv mbuo gorngv mbuo oix simv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv, mbuo tuix bouc aqv. Have you reached that mountain of disappointment, that place of frustration, angry at God, that you say, This church thing is not for me. Christian is not for me anymore. Have you reached that place, that mountain in your life, that you face so much disappointment, so much frustration in your life, that you are so mad at God? You just want to put up your hand and give up on God. Do you ever want to break up with God? Meih duqv faaux taux norm mbong nyei fai? Meih nyei maengc naaiv duqv faaux jiex norm mbong nyei fai? Dongh mbuo mbuoqc mv duqv Tin-Hungh, mbuo disappoint oc, mbuo mbuoqc mv duqv ninh, mbuo maiv noic, mbuo qiex jiez bun ninh. Mbuo gorngv sienx Tin-Hungh, sienx Yesu naaiv, tengx mv duqv yie, zoux mv cuotv nyungc, maiv maaih mueiz lorqc. Mbuo mingh taux norm dorngx nyei fai? Dongh mbuo buangh zuqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, buangh zuqc nyei jauv yiem mbuo maengc, mbuo haiz Tin-Hungh mv tengx mbuo. God disappoint us, right? Because He have not healed us. Where is His compassion in our life? Where is His grace in our life when we need it? Ziouv Tin-Hungh yiem haaix mi'aqv? Dongh mbuo qiemx zuqc ninh en, qiemx zuqc ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc, mbuo longc noic zuov, mbuo longc noic zuov, mbuo zanc-zanc daux gaux oc, mbuo yaac mv buatc ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo qiex jiez gorngv Tin-Hungh, Tin-Hungh, Tin-Hungh meih yiem haaix? Yie heuc meih, yie heuc meih aqv. Ndorm-ndorm heuc meih, muonz-muonz heuc meih, zanc-zanc heuc meih. Yie qiemx zuqc meih aqv, mv buatc meih yiem haaix. Mbuo duqv taux norm mbong fai, faaux taux norm mbong-ningv fai, yiem mbuo nyei maengc. Being Christian is hard, okay? Being Jesus' disciple is even harder. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, aqc nyei bun mbuo, mv zeiz hungh hec. Mbuo benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx naaiv aengx gauh aqc jiex yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo aqc bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh hnangv nor aqc bun mbuo. Weic zuqc mbuo maaih nyungc-nyungc da'gengh borqc yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo namx hnyouv, zoux bun mbuo simv nqoi Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx, benx nyei gong-mienh nor, mbuo nyei maengc aengx gauh aqc jiex, weic zuqc Saadaan aengx gauh longc qaqv jiex ging borqc mbuo nyei maengc, ging borqc mbuo nyei sienx fim. Weic zuqc mbuo benx ninh sai-gorx, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo benx ninh buoz-zaux, mbuo benx ninh nyei njang, mbuo benx ninh nyei naaiv baamh gen zoux ninh nyei gong, bun dauh dauh mienh zipv ninh nyei Dorn, Ziouv Tin-Hungh, zoux longx nyei Ziouv. Liuz naaiv mv gunv Saadaan oc, ninh ndongc haaix dauh zienh naaiv, ninh nyei banh zeic ndongc haaix nyei longx, ninh zorqv nzengc ninh banh zeic, heuc nzengc ninh fai zoux bun mbuo zoux ninh sai-gorx mv deix naaiv, zoux bun mbuo dongh mbuo zoux ninh nyei gong mv deix naaiv, dongh mbuo gorngv mbuo jienh mbuo mingh mienh butv baengc mbuo mor mbuo mingh tengx mbuo daux gaux mingh mangc mbuo. Mienh butv baengc nyei biauv zoux leiz-baaix mbuo mingh zoux leiz-baaix. Dongh mbuo jienh mbuo mingh zoux leiz-baaix nor leiz-baaix, mv zeiz zoux leiz-baaix ziangh hoc mbuo mingh fioux jiu-baang. Mbuo mingh zoux leiz-baaix naaiv, bun mbuo mv deix maaih qaqv maaih sienx fim mv deix naaiv, mv deix naaiv gauh yietc fatv naaiv. Saadaan gauh yietc fatv nzorng youx, zoux taux bun mv deix mau, zoux bun mv deix mau, bun ninh maiv qaqv, bun Tin-Hungh nyei mienh maiv qaqv. Maiv maaih mienh oix mingh zoux leiz-baaix, maiv maaih mienh oix mingh horpc morz mangc mienh, maiv maaih mienh oix mingh zoux leiz-baaix nyei biauv qiemx zuqc nyei, maiv maaih mienh mingh zoux leiz-baaix nyei jiu-baang, zoux bun mienh mau. Mbuo gorngv oc, I came to church and nothing changes, right? Do you ever feel that? I read my Bible and nothing changes, okay? Yiem mbuo maengc mbuo maaih ziangh hoc mbuo hnamv taux, mbuo gorngv taux yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo gorngv, yie haaix zanc yaac daaih mingh zoux leiz-baaix nyei, yie zanc-zanc daaih zoux leiz-baaix nyei, yie zanc-zanc mingh fu-sux Tin-Hungh nyei, yaac mv buatc haaix nyungc tiuv yie nyei maengc, mv buatc nyei maengc duqv longx. Zoux hnyouv yie kungx buangh zuqc nyei ปัญหา, buangh zuqc ปัญหา mv buatc Tin-Hungh tengx yie oc. Yie haaix zanc yaac doqc Ging-Sou nyei, yie zanc-zanc doqc Ging-Sou nyei oc, yaac mv buatc haaix nyungc tiuv, mv buatc haaix nyungc tiuv yie nyei maengc, mv buatc Tin-Hungh nyei haaix. Mbuo duqv hnamv, duqv maaih mv deix jauv yiem mbuo nyei hnyouv fai? I pray every day, right? And nothing happened. I be nice to people who hated me, okay? Who dislike me, and nothing changes. Mbuo duqv hnangv nor duqv haiz yiem mbuo nyei maengc fai? Duqv buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo zanc-zanc daux gaux, lungh ndorm jiez sin nziouv mbuo daux gaux, liuz mbuo mingh samh mingh zoux gong, samh mingh lorz nyanc lorz hopv. Liuz muonz zanc mbuo nzuonx daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo bueix njormh ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih gong zoux, maaih hmuangv doic, maaih fu'jueiv, maaih guaax funx, maaih biauv yiem. Mbuo duqv daux gaux caux Tin-Hungh nyei oc. Mbuo yaac duqv caux mbuo nyei lungh hmuangv zoux longx nyei. Mv gunv mbuo zoux ndongc haaix longx nyei, mv gunv mbuo ndongc haaix nyei daux gaux, mv baac mbuo nyei maengc zuqc mv tiuv. Mbuo zuqc hiuv buangh zuqc zeqc naanc ndongc haaix camv. Mbuo zuqc hiuv duqv buangh zuqc naanc zingh ndongc haaix camv. Mbuo zuqc hiuv buangh zuqc ปัญหา yiem mbuo nyei maengc ndongc haaix camv. Buangh zuqc sic yiem mbuo maengc ndongc haaix camv. Zoux bun mbuo ndongc haaix mau, zoux bun mbuo hmuangv doic ndongc haaix kouv. Mbuo zanc-zanc daux gaux nyei. Mbuo hnamv nyei mbuo hnyouv zanc-zanc oix zoux longx zoux longx nyei mingh aqv. Zuqc hnyouv mbuo nyei maengc haih duqv longx jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv hnangv nor hnamv yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai? Mbuo duqv maaih deix jauv yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai? Life will put us in a place that we will not want anything to do with God. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, maiv gunv baengc fai, naanc zingh fai, kouv fai, mau fai oc, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nyei jauv naaiv, mbuo zungv bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc, maaih maengc mbuo mv oix maaih haaix nyungc nitv fatv simv mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Mbuo zungv yiem mbuo nyei maengc mbuo zungv simv ninh go. Mbuo tuix bouc yiem ninh, mbuo leih ninh go yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo baamh gen mbuo buangh nyei mbuo nyei maengc mbuo ziangh naaiv mbuo buangh nyei siau. Life will put us in a place that we do not want to worship God. Mbuo buangh nyei maengc oc, Saadaan zorqv ga'naaiv ging-borqc tengx mbuo maengc, zungv zoux bun mbuo youc gau leiz-baaix hnoi, youc gau, m'zing nyuiz gau, juangv gau, buoz-zaux mun gau, jaiv mun, butv baengc daaih, m'nqorngv mun daaih, bun mbuo zungv youc mv oix mingh leiz-baaix dorngh fu-sux baaix mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Duqv jouh ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc, duqv jouh ninh en yiem mbuo nyei maengc, duqv ceng ninh mbuo nzuqc dauh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zungv maaih ziangh hoc weic zuqc mbuo buangh nyei jauv, weic zuqc wuov dauh zienh dorh ga'naaiv waaic nyei jauv, la'hopv nyei jauv, hniev jauv an jienv mbuo nyei hnyouv, namx nyei jauv hniev jienv mbuo nyei sienx fim gu'nyuoz, zoux bun mbuo lueic, zoux bun mbuo mv jienv, dongh mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei hnamv, bueix jienv morc fai bueix jienv biauv fai oc, mbuo muoz-doic yiem ziex norm deic-bung fai yiem ga'ndau fai oc, mbuo yaac mv mingh heuc taux ninh mbuo, mv mingh mangc taux ninh mbuo, mv mingh nziaauc taux ninh mbuo, mv paanx taux mbuo nyei hnyouv oc. Dongh mv deix naaiv zoux bun mbuo haih leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo tuix bouc yiem Tin-Hungh oc. Life will put our Bible in a place that will become a dust collector. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo nitv Tin-Hungh, zanc-zanc mbuo daux gaux caux Tin-Hungh, mbuo zanc-zanc doqc Ging-Sou, mbuo nyei Ging-Sou mbuo haaix zanc yaac sortv jienv, sortv jienv nzengc nyei. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun mbuo goux mbuo longx daaih, mbuo la'kuqv mingh, mbuo zorqv mbuo nyei Ging-Sou an jienv maengc gorqv mingh, fai mbuo buangh zuqc mbuo nyei maengc kouv haic, ga'naanh haic, mbuo zungv la'kuqv norm Ging-Sou mi'aqv. Mbuo horpc zuqc haaix zanc yaac doqc jienv norm Ging-Sou. Mbuo nyei Ging-Sou zungv maiv maaih ga'nyungc mbiorngz, maiv maaih nie-mbung gitv zuqc. Mv baac mbuo guangc gorx, mbuo leih gorx, mbuo simv gorx Tin-Hungh go mingh. Mbuo an jienv maengc gorqv mingh zoux siou la'fapv nyei dorngx, mingh bun ga'nyorc zoux ninh nyei ga'nyorc mbiorngz jienv buangv nzengc yiem mbuo nyei maengc oc. What would cause the sheep of the living God to run away from the love of God? Maaih haaix nyungc haih zoux bun Tin-Hungh nyei ba'gi yungz, dongh Tin-Hungh ba'gi yungz, Tin-Hungh hnamv haic dauh ba'gi yungz, mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu mienh, bun mbuo haih tuix bouc yiem Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo haih simv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo mv ga'fiqv ninh nyei en ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Maaih haaix nyungc zoux bun mbuo oix leih go Tin-Hungh? The hardship of life, okay, the hardship of discipleship make us wanted to run away from God. Dongh aqc nyei, dongh mbuo gorngv mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx, dongh aqc nyei gorngv mbuo zoux, mbuo buangh zuqc kouv naanc zoux Ziouv Tin-Hungh sai-gorx, dongh mbuo buangh zuqc kouv nyei, dongh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, dongh Saadaan haaix zanc daaih ging-borqc, Saadaan yaac haaix zanc daaih bungx jienv forng, ndaangc jienv haav, bungx jienv forng daaih buonv jienv mbuo daaih. Yietc nyungc jiex nyungc, yietc nyungc jiex nyungc yiem mbuo nyei maengc. ปัญหา nyungc daaih nzunc, nyungc ปัญหา buonv jienv buonv jienv daaih mbuo nyei maengc. Dongh naaiv mbuo longc hnyouv fu-sux Tin-Hungh naaiv, dongh mbuo buangh zuqc mau, buangh zuqc mun nyei mbuo nyei hnyouv, buangh zuqc baengc nyei mbuo buonv-sin, buangh zuqc mau bieqc taux mbuo nyei sienx fim oc, zoux bun mbuo oix leih go Tin-Hungh, zoux bun mbuo tuix bouc Tin-Hungh, zoux bun mbuo simv Tin-Hungh nyei hmien. Mbuo mv oix fu-sux ninh, mbuo leih ninh, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mbuo oix fu-sux Tin-Hungh. Mbuo benx ninh nyei kuv nyei ba'gi yungh, longx nyei mienh, oix muangx jienv ninh waac zoux jienv mingh. Weic zuqc mbuo muangx ninh waac zoux, mbuo se buangh zuqc ปัญหา camv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mv dauh zienh oix zoux ปัญหา camv nyei yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo mau yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo mv oix zoux ninh gong, bun mbuo mv oix muangx ninh waac. Being a disciple is hard. Following Jesus is sincerely is hard. Okay? Mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei sai-gorx, mbuo za'gengh aqc, benx za'gengh zien Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv za'gengh nzieqc nzingx nyei gorngv mbuo bungx dingc hnyouv, ngaengc dingc hnyouv. Mbuo longc nzengc mbuo maaih maengc, maaih ziangh hoc, dongh mbuo maaih jienv qiex nyei, dongh mbuo maaih jienv buoz-zaux nyei ziangh hoc naaiv, mbuo gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv oc, ตัดสินใจ gorngv ngaengc hnyouv oc, mbuo fu-sux Tin-Hungh aqv. Naaiv gengh aqc. Aqc weic zuqc mbuo dapv norm hnyouv, mbuo make norm decision, mbuo dingc mbuo nyei hnyouv. Saadaan naaic fih hnangv nyei dingc ninh nyei hnyouv daaih ging-borqc mbuo, ging-borqc mbuo, zoux taux mbuo mau, zoux taux mbuo maiv qangx yiem Tin-Hungh nza'hmien. Being a Christian does not grant us the immunity from the storm of our life. Being a Christian does not grant us the immunity from all the difficulty that we will face in our life. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mv zuqc buangh kouv naanc zingh yiem mbuo nyei maengc. Maiv, maiv. Mbuo mv zuqc butv baengc oc. Mbuo mv zuqc kouv. Mbuo nyei hnyouv mv zuqc namx. Mbuo mueic mv zuqc liouc njiec ndau. Mbuo maiv oc. Mbuo zuqc buangh deix jauv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc buangh deix jauv yiem mbuo maengc naaic maiv zeiz. Mbuo daaih zuqc buangh nyei. Weic zuqc baamh gen mbuo buonv-sin mbuo daaih zuqc huv nyei. Mbuo huv liuz mbuo cingx duqv nongx oc. Hnangv naaiv mbuo mangc naaiv sopv-baang naaiv. Sopv-baang naaiv gorngv mbuo mbuox sopv-baang, mbuo mbuox gaengh-biei oc, hnangv gaengh-biei naaiv. Mbuo zuqc caux gaengh-biei mbuo haih gorngv waac nyei, beiv taux oc. Mbuo zuqc caux gaengh-biei haih gorngv waac, mbuo mbuox gorngv, gaengh-biei, gaengh-biei, meih naaiv aengx maaih biei camv aengx hnangv mienh youz nongx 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 gamh nziev gorx oc. Mienh sieqv dorn buatc gamh nziev, m'jangc dorn buatc gamh nziev, ung ngau naaiv, mangc haaix dauh oix ndongc naaiv mangc. Mv baac meih oix zuqc daic ndaangc liuz meih cingx duqv nzueic. Meih gorngv nzueic mv baac meih nzueic mienh haaix dauh buatc haaix dauh oix nongc, yaac maaih ndaatv haih ndaix. Meih gorngv dauh gaengh-biei ninh sienx meih fai mv sienx? Maaih haaix dauh gorngv daic liuz, mbuo ndongc naaiv la'hopv, nongx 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 nyau jienv ndiangx hnangv. Maaih haaix dauh gorngv yie daic liuz yie duqv ndaatv daaih nzueic gorx, haaix dauh yaac oix mangc, mienh buatc yaac haaix dauh oix nzueic, oix mangc oix nqaapv baamz oc. Zorqv sienx mv sienx oc. Yie hnamv daaih ninh mv sienx. Mv baac mbuo muangx taux naaiv oc, mbuo nyei maengc, mbuo hnangv naaiv gaengh-biei nor, mbuo nyei buonv-sin oix zuqc daic, oix zuqc tiuv liuz mbuo cingx duqv longx duqv nzueic yiem mbuo nyei maengc caux mbuo Zaangc Diex duqv Tin-Hungh. Everyone who is a Christian is a recipient of a miracle. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc, mbuo haiz zuqc, mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo simv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc naanc zingh camv, mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc camv. Mv baac mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv zipv ninh nyei miracle oc, ninh nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh nyei hnamv daaih mbuo duqv buangh jiex mbuo nyei maengc. Mbuo ganh zaah mangc gaax, something, some point mbuo ganh happen, mbuo zungv hiuv duqv oc. Naaiv cingx happen. Mv baac Tin-Hungh tengx mbuo daaih, Tin-Hungh cuotv daaih, mbuo duqv zipv daaih. We may not walk on water, but we sure see some miracle in our life, right? It's true. Mbuo mv duqv caux Tin-Hungh, mbuo mv duqv yangh yiem mueic yangh nyei jauv mingh lorqc, mbuo nyei maengc mv duqv ndongc naaiv longx oc. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo still duqv zipv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo maengc nyei. Mbuo duqv buatc ninh hnamv yiem mbuo maengc nyei. Mbuo duqv buatc ninh daaih tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, yie hnamv daaih mbuo dauh dauh duqv zipv ninh miracle yiem mbuo maengc nyei. We can trust God through the history of God's grace in our life. Mbuo zaah mbuo nyei maengc. Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo ziangh hoc dongh mbuo zipv jienv Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo naaiv. Mbuo mangc, mbuo saauv, mbuo mangc, mangc jienv daaih mbuo nyei maengc, mangc gaax ziex maaih camv nyungc, maaih mbu'ziex nyungc Ziouv Tin-Hungh nyei en, ninh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo saauv mangc gaax, mbuo mangc gaax, dongh mbuo mangc jienv mbuo maengc daaih, mbuo mangc jienv daaih, bun mbuo haih bungx hnyouv ninh, bun mbuo haih bungx hnyouv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh zanc-zanc tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc. Hnangv ih zanc naaiv mbuo dauh dauh hnamv daaih mbuo mouz buonc mienh, mbuo maaih credit card. Credit card kuv jangv ziangh hoc, credit card kuv jangv ziangh hoc cuotv nyei ziangh hoc, mbuo haaix dauh yaac aqc gorngv. Mbuo mv maaih credit, mv maaih gong zoux, mbuo nongc norm credit card mbuo naaiv credit card company zungv maaih bun mbuo gorngv. Mv baac mbuo duqv daaih, mbuo goux longx mbuo credit card, mbuo mingh maaiz ga'naaiv, mbuo jaauv jienv mingh, jaauv jienv mingh, mv dungx bun ninh past the due date, mbuo pay jienv mingh, pay jienv mingh, jaauv jienv mingh, jaauv mingh, mbuo mv zuqc sienx hnyouv oc. Mbuo bun lauh lauh jienv mingh, mbuo zungv mv zuqc tongx, mbuo zungv mv zuqc lorz. Mv baac mbuo nyei credit card company zungv increase mbuo nyei credit card oc, mbuo credit line mi'aqv. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc credit card company mangc mbuo nyei history, mangc gaax mbuo history, mbuo nongc nyei sipv nyaanh, mbuo nongc nyei mbatv naaiv, gaav naaiv, credit card naaiv, mbuo bun on time nyei fai mv bun on time, mbuo nongc ninh credit card fai mv nongc credit card nor, ninh mangc naaiv. Hnangv mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo zuqc zaah mbuo nyei maengc, mangc mbuo nyei maengc, dongh Tin-Hungh ninh tengx mbuo nyei maengc naaiv, dongh nzunc nzunc ninh tengx mbuo naaiv, dongh mbuo buatc mbuo nzie mv jiex, mbuo nyei maengc ganh haiz kouv haic aqv, mbuo jiex mv mingh aqv oc. Mbuo naanc zingh ndongc naaiv kouv, mbuo ndongc naaiv mau yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo ndongc naaiv youx Tin-Hungh oc. Mbuo oix simv Tin-Hungh nyei hmien, mbuo oix tuix bouc ziangh hoc naaiv, mbuo zaah mangc mbuo history, the God history, mbuo Tin-Hungh nyei history. Mangc gaax yiem mbuo nyei maengc ninh tengx nyungc mbuo. Ninh leih mbuo go fai duqv mbuo heuc taux ninh, ninh za'gengh leih mbuo go fai? Dongh maaih ziangh hoc gorngv mbuo haiz mbuo gorngv, O Ziouv, Ziouv, God, I want to break up with you naaiv. Not because of the people that hurt us. Okay? Not because mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh, okay? Mbuo tuix bouc mv zeiz weic zuqc naaiv, okay? Mv baac weic zuqc Tin-Hungh zoux mv horpc mbuo nyei eix, mv bun mbuo dongh mbuo hnyouv oix duqv nyei nyungc, mbuo mbuoqc mv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Naaiv baav longx-maih, okay? Mbuo deix baav mbuo hnamv hnangv, hnamv daaih hnangv mbuo gorngv, O, dauh mienh zoux mv horpc yie. Yie nyei maengc yie buangh zuqc ndongc naaiv kouv, oix zuqc go duqv gong zoux, baengc ndongc naaiv camv nyei buonv-sin, hmuangv doic zuqc buangh zuqc naanc zingh ndongc naaiv kouv oc. Mbuo hnamv taux naaiv, mbuo mbuoqc mv duqv Tin-Hungh. Naaiv mbuo mbuoqc mv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo buangh zuqc kouv naanc, Tin-Hungh ninh daaih dongc haic. Ninh mv daaih tengx mbuo nyei maengc, mbuo mbuoqc mv duqv ninh. Mv zeiz gorngv mbuo nyei life situation, okay? Mv zeiz gorngv mienh mangc mv faaux mueic mbuo, mbuo leih mbuo namx Tin-Hungh, mv zeiz. Mv zeiz mbuo namx mbuo laaix mienh mbuo namx, mv zeiz. Mv baac mbuo leih gorngv, O Tin-Hungh aac, mienh mangc mv faaux mueic yie, meih heuc yie hnamv nyei win-wangv, Yesu hnamv ninh mbuo nyei, mv baac meih yiem haaix oc? Naaiv mbuo guaix Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mv puix mv horpc mbuo nyei hnyouv. Mbuo samx guaix ninh, mbuo leih go ninh, mbuo simv ninh hmien, mbuo tuix bouc yiem ninh oc, yiem mbuo nyei maengc.